Yo, yo, wah unu a deal wid? Welcome back to David and HD. Right now, right now, we have a new movie, My Mother and My Man. So hear wah a gwaan. Press up yuh like button, subscribe, comment yuh favorite part. Yeah, Hurricane Melissa mash up di place, but we still a jump out wid di new movie dem. So, unu just show unu support inna di comments, share up di video, mek we get some whole heap a views, mek we know seh, yeah, we still active. But fi right now, My Mother and My Man. Just like and subscribe. Alright? Alright. Indeed, oh Lord, do I put my trust. Let me never be ashamed. Deliver me in thy righteousness. Two gyal a road and gi mi some front. One a Britney, one a Me, I can't stop. Stop wah? Yuh see mi a read di Bible, and mi sure yuh must haffi hear mi from round di side. Hear di song weh a come inna fi yuh sing. Yuh can't at least sing one gospel. So, how mi fi know seh yuh deh yah so? Yuh nuh hear mi voice? So yuh deh read? What kind of, which verse yuh a read? Psalms 31, verse 1. Listen as I read. In thee, O Lord, do I put my trust. Let me never be ashamed. Deliver me. Cut, cut, cut. Yuh hear seh indeed. Yuh think a dat di Bible deh mi waan read? Oh. Dis a Bible mi waan read, babe. Which dis a Bible, yeah? Dis a Bible have Genesis 69 a front, Psalm 73 a back. When mi turn yuh over, mi a see Psalm 73. No, man. I was getting the brain. I wake up on the wrong side of the bed this morning. No, but, babe, yuh see when yuh foot deh pon mi shoulder and yuh down pon yuh back, mi a see Genesis 69. That's when mi bend yuh over. Mi nuh waan hear. Mi nuh waan hear no. A yuh we a go talk bout. So how yuh a talk and a talk like seh we do things before and we never yet do no thing? Den nuh it we waan do, baby. But we haffi married first. Remember, it is written in the Bible that you should marry before sex. Hey, yuh know seh yuh nuh have no sense. What yuh mean by married? We nuh even engage and yuh a talk bout marriage. Who yuh see a get married nowadays? Which young boy yuh see waan run go marry? Where yuh get dat from? So yuh want to be like every other young boy out there? So, everything inna di Bible yuh listen to? Of course. A man write Bible. Yuh nuh supposed to fi a listen to everything. Yuh think, where yuh come from? It come like seh something wrong wid yuh brain, alright. Anyway, B, don't worry. Just, let mi put in it, go inna house, go put in di tip. Please! Not even a bit. We nuh fi grounds. So we a current? We a nuh current, but we nuh fi grounds. Alright, so can just get up and sit down on mi lap. Fi just 1 second, please. Sit on yuh lap fi just 1 second. Please. No, please. We can continue read mi Bible now. Now come go back pon di road. Weh really tek from yuh fi gi mi some? Weh really tek from yuh fi wait till marriage? Mi nuh even know if yuh a transgender, cause from mi deh wid yuh, mi nuh go under yuh. Only thing mi know seh yuh have a breast. Mi nuh know if a penis deh deh. Well, mi sure seh mi a one female, cause mi sure seh mi have a Mi nuh sure, cause mi never go deh. Yuh nuh haffi sure, but mi sure weh mi have. Come go lie down. Go go lie down inna Bible, man. Anytime I ready fi lie down in real way, a dat di time dem fi call mi bout come go lie. Yuh gi mi peace. Gwaan, gwaan wid yuh friend dem, gwaan. As a matter of fact, when mi call mommy. Hello? Mommy. Mi a come over. Mi need fi talk. Mi a come over. Alright, alright. Come, mi deh home. Come. Alright, mi a come. Alright, likkle more, likkle more, man. Likkle more, likkle more, mi come link yuh again. Den wait. Hello, where yuh come from? No, no, no. Where yuh come from? Mi seh from boyfriend deh come from, no. Where, by Elvis? Which Elvis? Mi and him left. Eh? One different one. Girl. Oh God, yuh never work out. Yuh never work. Oh God, man. So wah gwaan wid yuh, alright? Mi deh yah, yuh know, but mi a go through one likkle situation. A madda mi did even deh yah seh mi a go talk to, because di same guy mi tell yuh seh mi a come from a yard. Mi and him a talk, yuh know, one nice bwoy, everything. Him a di nicest guy inna di world. But dis one, him waan rush things too fast. Like, him just waan mi give him mi body, son. Yuh know mi a Christian and mi nuh church. Mi nuh understand. Explain. Him waan mi fi open mi legs too fast. And wi not even married yet. But right now yuh come right yah, yuh legs dem open, so mi nuh know seh mi nuh mean dat dem open dem, man. I'm safe. Yuh lock dem up quick though. Yeah, man, yuh know. Just open up yuh top. Like, yeah. Oh, di intercourse part. And mi, memba seh mi a Christian and, yuh know, it cyaan work yet until marriage. But mi waan likkle advice from yuh. Alright. 'Cause mi a long time mi know yuh, yuh know. And wi a long time wi a par. Yeah, wi a grow up. Mi tell yuh my best advice. Mi woulda tek yuh advice, yuh know. But di advice go to yuh. Yuh know seh, yuh know, yuh a mi friend and everything and ting bout yuh. Mi know how yuh grow up and yuh likkle something deh. Yuh see, from wi likkle and a grow up, wi never really, mi and yuh, when di other girl used to tek man inna di area, mi and yuh never did a tek no man. Mi and yuh never did a tek no man. Yuh seh mi never did a tek no man, 'cause yuh know yuh tek No, that is not the point. That's not the point. The point is, alright then, wi never did a tek so much man. Right. Wi never did a tek so much man. Dem did a tek whole heap and mi did a tek likkle bit. Mi and yuh, yuh did a tek likkle bit, mi never tek none. Alright, that's the, give mi likkle advice. Alright, alright. Yuh interrupt mi and mek mi a feel bad. Alright. Sorry. All the advice I can give to you, you know. Just tek yuh time and curve in, right, and tek everything easy. And think bout wah him a seh sometimes too. Think bout wah him a seh and how, yuh know. Oh. Explain to him. Memba seh him a man, yuh know. But mi explain to him and him might feel hurt. And then, girl, yuh know seh go up inna Christian home. And when before yuh have to? Marriage, yuh haffi married. Oh, yuh haffi married. So when yuh nuh marry di bwoy, yuh nuh love him, married him? A him fi married to mi, a nuh mi fi married him. Yuh ever hear woman a married man yet and dem haffi papers? No, man. Mi see pon TikTok weh one woman propose to one man. Well, dat woman deh, mi nuh waan seh she a idiot, yuh know, but mi nah go tek him up and married to him. If him waan mi, him married to mi. 'Cause if mi go married to him, it go look like seh mi a force on miself pon him. So no, man. Yuh just tell him seh fi propose to yuh tomorrow. If mi go tell him, bwoy, dat mi cyaan demand Zikela. So yuh ready fi married to him and yuh likkle something deh? Well, mi nah go seh mi ready fi married to him, yuh know, because mi still young and plus mi not even get mi first kiss yet. Mi nuh get mi first kiss yet. So mi so glad mi never did a go church when yuh deh go. I'm so glad I'm not Christian like you, yuh know, 'cause yuh see dem a sitting here. Yuh know how mi woulda survive. Kayla, yuh woulda survive. But mi give yuh di likkle advice, di likkle piece left offa di advice. Mi look, mi a look pon di time. Mi have a business fi go deal wid up deh so. Mi done one right so mi have one up fi go deal wid. This is what I am saying. Yuh see, yuh grow up inna church, I don't grow up inna church. Di best thing yuh can do, believe inna wah yuh believe inna, but at di same time, yuh see wah yuh believe inna, him nuh might believe inna it, yuh know. 'Cause him might love yuh, and him cyaan wait so long pon yuh fi get married and fi get him likkle something done deh so. Yuh understand? So might be him a lef yuh. If yuh nuh want it, a wah mek di other man lef yuh? Dat a seh other man lef yuh, but dat a story deh fi another thing. Yuh need fi start open up. Open up. I lose mi way. Lose which way? Mi really want di fornication life. Okay then, listen to mi then. Yuh go to yuh mother and ask yuh mother fi advice. 'Cause she older than mi. Mi nuh have no advice fi give yuh right now. Mi a go bout my business. Mi a talk, mi a talk to mommy. Alright, later mi a talk to mommy. Yeah, pray too. Alright, thanks. Bwoy, wonder which one wi can find fi get a piece of food. Mi hungry right yah now, yuh know. Mommy. Wah happen? Mi deh yah, mi seh mi a come check yuh. Oh gosh, yuh alright? 'Cause yuh sound miserable pon di phone. Mi nuh like yuh sound miserable. Mommy, a mi and mi boyfriend, man. Eh? Ketch up inna one likkle argument. Oh God, yuh nuh carry nothing fi mi, yuh nuh know $1,000 or $2,000 yuh can give mi? Not today, man. Not today. Don't mi seh mi set up today. No one know. Mommy, mi and di man inna argument. One likkle, not nothing big, but him piss mi off. Mi did a get up and mi a read mi Bible. Yuh know mi read mi Bible a morning time, and mi a read mi Bible and him come a sing dis outlaw music. Yuh know mi already. So mi a seh to him seh if him coulda come a sing one gospel, mi sure know him hear mi from round di corner a read mi Bible, 'cause mi did a read loud. Di man start come and talk bout him want front and something, and yuh know, mi a Christian and mi nah go do dat. So, yuh a nuh woman? Mommy, mi a woman, but mi a Christian. I am a woman of God. Let me tell you something. Yuh have feelings? Mi is yuh mother, yuh can talk to mi. Yuh nuh have no feelings. Yes. Yuh nuh have no stirrings. But yes, but mi nah give in to temptation, Mommy. A nuh temptation dat. If it was temptation, my girl, it wouldn't be in front of yuh. A nuh temptation. Mommy, a temptation. No, man, that's why mi come out to di church, yuh know. That's why yuh come out of church. No, because too much rules. Mi nuh seh too much rule, but yuh haffi just abide by dem at di end. No, man, let mi tell yuh something. Is man mek di rules, yuh know, and man mek di rules fi put down woman. And mi is a free woman. Dat, yuh nuh see some from mi drop di church. Mi still love my Lord, but from mi drop di church and start live my life, yuh nuh see seh mi living life. Mommy, mi nuh waan do like weh yuh do. Mi nuh waan drop di church and go tek up man and him worry pon mi head like yuh do. Mi nuh waan live backside a life. Yuh nuh haffi live backside a life. Yuh can live. I will teach yuh something. And is better than or, yuh know. Or is a bad word. And is better. So yuh can do di do and worship yuh Lord and still keep yuh church if dat yuh want. Mommy, that's presumptuous sin. Some man seh, let mi tell yuh something. A Elvis yuh have mad wid? No, Mommy, not Elvis. Look how long mi and Elvis lef. Because a same reason, Elvis did want it, and mi never up to it. So him lef mi. So hold on. Sometimes mi wonder if yuh is really my child, yuh know. Oh, yuh nuh have no sense. Why, Mommy? Yuh had a good man like Elvis. Mommy. Him give yuh everything. Him come in like a son mi never have, eh? But Mommy, a nuh mi lef him, a him lef mi. Mi nah wrong him. Mi nah wrong him. Girl, di Bible, let mi teach yuh something. Di Bible seh, do not hide di blessing under a bushel. Dat is yuh blessing. Nuh hide it under no bushel. This a mi blessing, Mommy. Dat a yuh blessing. A what curse? A nuh curse, but Mommy, a yuh blessing. God give woman dat for a reason. For we know how fi use it. Mi nuh waan mess up mi Christianity. Dat how dat a go mess wid di Christianity? Yeah, Mommy. From yuh nuh hurt di man and yuh nuh scam di man. Man a man, yuh know. Mommy, mi waan wait till marriage. Marriage makes the bed undefiled. So when yuh a go marry? Mommy, mi coulda even marry next year. So yuh a go meet dis one, whoever him is. What dis one name? Yuh a go laugh and find him. Him a one old man name. What? John. Not all night mi see him name John. Well, since di toilet waan fi release and flush, mek him flush, him treat yuh good? No, Mommy, him treat mi very good. Mi nah tell no lie. Nobody lose dis one like how him stay wid him parents. Him love him mother, him father. Mi nuh meet him parents yet. Him love dem? Yeah, but him always talk bout dem, but mi never meet dem. Any man yuh see love dem parents, love dem wife. Give him likkle man, don't lose him. A man, a 2025 dis, yuh know. Mommy, yuh can talk, mi nah risk it. Yuh hungry? No. Yuh nuh want something fi eat? No. Oh, yuh nuh want nothing fi drink? No, mi just did waan come express how mi feel. Alright. Well, my advice, nobody lock yuh weh. But mi can't tek fi yuh advice. Yuh a go be happier. Mi can't tek fi yuh advice. Yuh a go be happier. Mi see mi friend Kayla pon di road, mi a come down, and di advice weh she give mi better than di advice weh yuh give mi. Mm-hmm. What she seh? Kayla seh, mi must hold on to weh mi believe in and do di right thing, 'cause she know mi grow up as a Christian man too. Sometimes yuh set yuh standards too high, man, and yuh can't get what yuh want. Den, Mommy, mi rather fi wait until mi time come fi mi get weh mi want, rather fi rush into something weh mi know definitely seh mi don't want. Alright, and den a have problems, 'cause yuh ever have problems wid man. Give it up likkle. Release yuh blessings. Mommy. Di John want fi flush. Mek him flush likkle and everybody alright. Mommy, mi a go tek yuh advice later. Mm-hmm. Later. Watch and see. See if mi nuh right. Mi waan see what church a go do fi yuh. Mi a go phone. Ah, yes. Hey, one, two, dem bwoy deh nuh bad. No, dem nuh bad, none at all. 24/7, man, him clip dem tall. One inna di head, weh next sky fall. Anna, Hello, young man. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Mi hear yuh a DJ and yuh have di voice, yuh have di talent. But it's di word dem weh yuh use dem sound rude and lawless. Yuh can't DJ word a God. DJ word a God. Mm-hmm. No disrespect, yuh know, but mi nuh really deh pon any sitten deh, yuh know. Weh yuh mean DJ Word a God? Mek some inspirational lyrics. So, mi a sing bout fi get rich and if enemies diss mi, mek yuh do rich revenge and any sitten deh. What violence inna dat? So, yuh know, yuh can just tek di word a God and put it into. But memba seh God seh, yuh know. Memba seh God seh, "Do unto others as yuh want dem do unto yuh," yuh know. So if others do mi wrong, dat mean seh dem want mi do dem wrong, and a just hit mi a preach back inna song seh, wait. No, man. No, man, a hit dat, man. Can mek some nice gospel song or tek two scripture from di Bible and put together and DJ. Like what kind of scripture dat? Psalms, yuh have whole heap a different chapter. Tell mi one a dem, 'cause mi nuh really know about yuh Bible. Yeah, right. So one chapter, Psalms. Tell mi fi yuh favorite Bible verse. Proverbs. Proverbs what? 31. Proverbs 31. How dat go? It tell yuh bout di woman, like, seh, it a tell, I seh, she's more, one verse 9 seh she's more precious than rubies. Let mi gi yuh one sitten deh. Yeah. Pretty girl seh, Proverbs 31. Yuh know she want tek off di skirt, mi fam. No, mi nuh like dat one. Mi like dat one deh. Do one next one. Right. Psalm 23. Psalms 23. Pretty girl seh she want bend fi mi. No, mi nuh like it. Later. Mi nuh like it. Come on, Betty, yuh gwaan weh yuh a going. Do something better. Betty, yuh gwaan weh yuh a going. Do something better wid yuh life. Mi nuh like. Bro. Viper. Yeah, man, a so dat song deh bad, man. Yeah. Cyaan teach mi dem type a music deh, 'cause if mi ever know fi sing all dem type a music deh, yuh know, dat mi woulda rich, yuh know. Simple sitten, dawg. Just get one pen and write. Simple, simple sitten. But yuh waan know di worst ting too? What? My woman nuh like dem deh song deh. My woman a Christian. Weh yuh mean Christian? Wah mek yuh nuh like dem song deh? Mi nuh know. So weh yuh mean have woman Christian? Christian woman? Mi nuh understand. She a church woman, she baptize. She inna church. Dem nuh good sitten dat, mi dawg. Yuh cyaan go a church too, man. Yo, come on, man. Nuh bother wid dat. Go a which church, bredda? After mi done a tell her seh mi waan can sing dem deh song deh too. Yeah, so boy, a good woman yuh have then. Dat mean seh yuh relationship was supposed to nice. Yuh cyaan believe seh mi all inna relationship how long, all now mi nuh see jazz. Yuh mean yuh nuh see jazz? Yuh blind? A go tell mi seh mi haffi get married before mi can see jazz. How long yuh and him deh? Good likkle while now. One 5 month, 6 month. But somewhere deh so. Mi nah come. Ah, yuh and him nuh do nothing yet. Come like, yuh know. Boy, yuh idiot. Yuh and him live together? Yeah. Inna who fi house? Yeah. Nuh must fi mi house. Fi yuh house? Then a who fi house? A lie yuh a tell. No man cyaan live inna my house so long and mi nuh get nothing from dem. Di woman seh marriage before sex. So yuh agree wid dat? Wah mi can do bout it? So how long yuh and him will live before yuh get some? Mi nuh know, yuh know. So hold on, mek mi ask yuh one different question. Yuh hand middle nuh tired? Boy, nuh look so. It cyaan look so, so. Look tired. Tired to yuh. Dawg, yuh know seh come like yuh second idiot pass mi from, man. Yuh better yuh go weh yuh a go, yuh know. Yeah, man, a go. Yuh better yuh go. How mi fi a diss yuh, man? But yuh a tell mi fool, either yuh a lie to mi 'cause yuh nuh rate mi, or yuh a just an idiot. Mi nuh, bro, mi nuh have no other way fi think bout it. Yuh cyaan have one woman fi 5, 6 months live a your yard weh yuh build wid your money, and yuh cyaan see di panty dem weh yuh, mi assume seh yuh buy. A yuh buy dem, nuh true? Some a dem, mi nah go seh mi buy all, but some. So yuh feel good fi seh dat? Yo, relax. Yo, mi a tell yuh di truth. Police couldn't lick mi enough time fi mi come a road come chat dem sitten deh. Police haffi beat mi, kill mi before mi chat dem sitten deh. And yuh a chat it like yuh proud a it. Yo, just easy now, bredda. Watch him, and di man a smile to that. Yeah, man, yuh know what I'm saying? Yuh alone, mi tell yuh now, bredda. But mi nah tell nobody. Right now, Tibby, right now, mi not even want nobody know seh mi know yuh if yuh a walk and tell people dem sitten deh now. Seh yuh and woman live fi how much months and yuh cyaan see her from. Bredda, woman is a Christian. So yuh a Christian? No. So why yuh nuh find a woman that's not? Or yuh alright? Don't worry bout dat, man. Right, go on weh yuh a go, dawg. Don't worry bout, really. Yeah, big up yuhself. Dis a man a hood must sorry seh a him mi hang on pon. Nice. Oh, dis a girl a deh from when? How is it? Nice. God, I'm tired. Oh, yuh reach back. A weh yuh come from? Mi go down, mommy. Go explain di situation to her. So long. And mi did go down a shop go check, because when mi go down deh a shop deh, dem never have no meat down deh because current gone, so mi have to seh mi a go back down the next one, so mi come up. Like yuh nuh cook, yuh kinda look like yuh nuh cook. I'm fi cook and mi deh and mommy a talk to her. Mi a talk to yuh mother. No more the situation with your sexual urge, your sex demon. Eh. So how yuh supposed to bring that weh yuh mother when a mi a chat bout that one? But yuh nah listen to what mi a seh, yuh put things fi yuh way, so mi go talk to mi mother as the bigger person. So yuh mother seh yuh fi gi mi some yah now? Gi yuh some. Nah listen to neither yuh nor mommy. 'Cause unu advice can stay. One advice mi take and a weh Kayla tell mi, mi friend. She nuh, yuh mother nuh tell yuh none at all seh fi gi mi some? She a seh mi fi gi yuh, yes, but mi nah listen to mommy. Mommy nuh know better. So, yuh nuh feel seh a full time now fi yuh gi mi some? John, honestly, yuh know mi a wonder if yuh love mi fi real or yuh just love mi fi what mi can offer yuh. How fi love yuh fi something yuh can offer mi when mi cannot get it? Eh, how mi fi do that? But I nuh seh yuh can't get it, yuh know, but mi just nuh ready fi gi it. We have to just wait till marriage. 5, 6 months now we a go and all now, all now, no. Alright, so mi ask yuh one question. When yuh plan fi marry to mi? A that we a go talk about. Mi nuh inna di married business. Well, so how it a go work wid mi? Yuh know mi a Christian, and yuh a tek mi up, yuh know seh, yuh never know seh yuh haffi married before yuh have intercourse. Suppose, how yuh woulda look right now fi mi kick yuh out a mi house and bring in one new girl, or mi out deh a bad? How that woulda look? It woulda look good, yuh haffi just wait pon mi. Johnny a behave too extra. Wait pon yuh fi what? Weh yuh deh now yah so? Yuh know. Come in now. Yuh know mi. Nobody nah know. John, mi nah follow yuh and mek presumptions. Yuh can commit fi yuh sin dem and do fi yuh wrong. Mi nah follow yuh. Come in now, babe. God a sleep, yuh know. God a sleep. God never sleep, John. How yuh know that? God never sleep, Johnny. Eye deh always wide open. Babe, come. John, mi and yuh not doing anything until we marry, so yuh better get di ring and put it pon mi finger. But God nah know seh yuh gi mi peace. Oh God. Need some prayer, some strong, strong prayer. You need your sexual desire. Touch him, Lord. Touch him, Jesus. Father God, touch him, mek him calm, calm him body, Lord. Delete all him sex urges, Father God. Just touch him. Father God, need some strong prayer. Lord, only you alone can help him and stop him from him foolishness. Put some sense in him brain, Lord, please. Father God, please. Touch John, touch him. A wah yuh a do? Touch him. What kinda man yuh a talk bout fi touch mi? God. Weh yuh a tell God fi touch mi for? Because mi can't pray wid yuh, mi can't pray fi yuh, mi can't read di Bible, nothing mi can't. Yo, stop chat bout God fi touch mi. What kinda man yuh a talk bout fi touch mi? Yo, mi nuh deh pon dat, yuh know. So wah yuh want? Wah yuh mean wah mi want? Come inna bed, mek mi show yuh wah mi want. Come on. Let go off mi. Mi a pray fi yuh, yuh nuh want dat. Yuh want go inna bed, yuh want go inna bed, go inna bed. Yo, yuh know seh mi a go lef yuh though. Come on, go inna bed, go. Come a full time now. John, mi nah go. So how yuh a tell God fi touch mi and mi can't touch yuh? So how yuh a tell God fi touch mi and mi can't touch yuh? So nuh touch yuh touch mi, yuh just hold on fi mi and nuh touch dat. Mi nuh mean dat deh touch yuh, mi lie down. A dem deh something deh yuh want, sexual things. Everything haffi be sexual. Yuh sexual at everything. Babe, mi been a hold out how long now, yuh know? Yuh know how long now? How long? About 6 months now. Dat nuh long enough because right now 1 year we a plan fi wait, 'cause if yuh nah put on di ring. Well, yuh got to go then, 'cause no ring nah put on. Well, all yuh deh yah so a chat, chat, chat. Little do yuh know, mi can gi yuh if mi want. Then yuh nuh gi mi it. No. Mi can gi yuh, but nah go happen. So, gi mi it, no, babe. No, it nah go happen. Mi nah gi yuh. So, yuh haffi marry first. Marry mi and then yuh get it the right way. No, mi nuh deh pon dat. Mi tell her, mi nuh deh pon no marriage. No marriage, mi nuh deh pon. Yo, if yuh nuh gi mi, yuh gi mi, yuh know. Yuh just waan have fun. Mi know, yuh see, di way yuh talk, and di way yuh continuously ask mi over and over, even after mi explain to yuh, mi tell yuh seh mi a Christian already. Di way yuh talk, yuh mek it sound like seh, alright then, yuh just waan one likkle toast. Yuh see, when yuh get enough a mi, yuh gone lef mi. A dat mi a run from, yuh know. Mi a run from dat. Yuh know seh once people get good, dem mek a think already seh mi a get it, and mi nah get it. Den yuh nuh glad seh dem a think yuh a get it? At least nobody nah go look pon yuh and laugh offa yuh. Just gi mi it fi today now. No. Alright, mi a mek one promise. Yuh gi mi it and mi and yuh married after. John, mi and yuh nah married after, we a married before. Man, yuh know seh all yuh a idiot too. Come go pon di road. Yuh know seh yuh tek man fi some juke yute. A better seh mi put yuh out. Put mi out, John. Put mi out. Alright, nuh worry. Mi soon move in somebody else. Yuh nuh go and go move in somebody else, John. Mi cyaan, man, mi cyaan bother wid yuh. All mi a pray fi yuh and a put a likkle olive oil pon yuh, a so yuh a behave. A who dat? Davidan. Wah yuh a deal wid? Yeah, yuh know, bro. Shot mi back. Weh yuh get dat name from, bro? And John, how yuh do wid yuh hand, man? Yeah, man. So, why yuh look sad so again? A sad situation, man, from wah day, bro. Dawg, sometimes yuh just come and seh, "Broke mi mood, dawg." So, yo, mek yuh nuh find a new gyal. Alright, better yet, if yuh nuh waan find a new gyal, mek yuh nuh find another gyal pon di side. Bro, my woman, bro, weh deh a my yard, she have good personality bout her, bro. She wash, cook and clean, bro. She, yuh cyaan cheat pon her. And mi nuh waan put, mi waan do it, yuh know, dawg. Waan get wid her, yuh know, dawg. But yuh see how she move, dawg. Yuh see her ways, bro. Yuh rate him? Yeah, dawg. No, mi nuh rate her. Mi love her. So she know seh yuh love him? Well, mi nuh know, but mi show it. So eventually, she must have sense fi see seh mi love her. Alright, different question then, my bro. So if yuh love her, and she seh no sex until marriage, and obviously yuh want some sex so until yuh penis swell up and seh, wah mek yuh nuh propose to him? Bro, remember seh we a youngsters, yuh know, bro. Yeah, but mi dawg, a two way mi see. Yuh nah go out a road go find one other gyal, and yuh nah propose to him. So as far as mi see, yuh just go live yuh life. Like a dis dawg and sad and something. Bro, yuh nuh concern and worry bout my life. Mi nah worry, dawg, but yeah, mi nigga seh we and mi see yuh a walk and a look sad every day and something, so mi nuh really like dat. But if yuh seh mi nuh fi concern, a normal pree. No, dat girl deh, dawg, mi just, mi feel seh one day mi a get it without married her. Yuh feel so? Feel so, dawg. Mi believe inna her, dawg. Mi believe inna yuh, yuh know, but mi nuh like see yuh sad every day, bro. So, hold on, between mi and yuh now. Yuh seh a mi alone yuh tell, but who else know seh yuh and him live so long? Come on, mi feel like yuh over deh a strike it, and a beat it like a slavery, yuh know, inna my opinion. Too how mi seh yuh and him live long and too how unu loving pon di road. Wish dat did a gwaan. God know. If dat did a gwaan right now, a laugh mi woulda laugh. But anytime yuh see mi get it though, anytime mi get it, yuh a go see mi face. Mi face a go light up, bro. Yeah, bro. All di time when mi over here, I hear yuh seh, "Yeah, yeah, yeah," I never shake yuh hand. Yo, hold on, hold on, let me, bro. Bush what kind of man dis, dawg? I hear sitting here, though. Yo, hold on, let me, bro. Yuh cyaan hear, bro. Mi do it sometime, bro. But so she know seh yuh do it. She haffi against dat, she cyaan. No, she nuh know dat, bro. Cause dat a sin too, nuh true? Yeah, dawg, mi hide and do it. So wah yuh a go do? Just haffi go and work wid anything she seh. Watch out now, mi dawg. Mi nah tell her di truth, yuh know. Mi nah tell her seh fi do it, yuh know, but yuh can find another girl pon di side, cause yuh see yuh love him and yuh see one future, but yuh young. And mi can seh good personality can mek yuh come. Yeah, a personality alone, dawg. Well, wah yuh a tell mi seh mi nuh waan hear right now, yuh know, bro. Well, who don't know mi, dawg? Mi just a tell yuh pon my perspective, cause maybe yuh wouldn't do it, but mi wouldn't wait so long fi do it. Mi fully go tek up a next gyal right now, and di one weh deh a mi yard, bro. Him do, she do more than wah dat di gyal deh a go do. Alright, watch out. Show yuh a different outlook from it. Yuh nuh haffi tek up one new gyal. Tek up a five pack or a four pack. Go down a back road. Spend yuh money, dawg. No feelings. Just straight dealings. So yuh smart though. Yuh know seh one good idea dat, bro. So wah mek yuh nuh do it? But mi still nah do dat. Good idea, but mi still nah do dat. Mi nuh know fi tell yuh seh, yuh know, bro. Yuh see, as far as mi see it, yuh alright, yuh know. Yuh happy wid di way yuh live. Dat a di best mi can see. Yuh happy. My woman tell mi seh God nah sleep, bro. Mi nuh waan she get no vision or nothing seh mi a go back road wid five pack or four pack. So yuh hear wah? Mi a go up yah fi yuh, man. Right, man. Yuh sick inna dem head. A who dat? Come, come in. Oh. How are you? Girl, yuh know how far mi haffi walk? When a time mi a reach up, so mi tell yuh seh she a come meet mi out a di lane mouth. Mi tell yuh seh when yuh reach inna lane, nuh call mi. Think yuh love new man. Same place yuh come. Inna wall house, gyal, eh. Stress, girl, now yuh talk about. So how yuh invite mi over yah for? Come on, talk to yuh. Talk to mi, mi a talk to yuh. A Johnny name, so. Who name John? Di man. Di new somebody. Oh, yuh new man, John. So wah gwaan fi John now? So mi deh yah dis morning and mi deh round di kitchen part round deh so and Yuh have an inside kitchen. Memba last time when di other man did deh out a door, yuh a cook on fire, yuh know. Right, dat mi a tell yuh. Good man dis, girl. So mi deh deh now, mi seh, Vice seh to mi seh fi come pray fi him and talk to him. Which Vice seh dat? Di voice of Jesus. So him tell mi fi come pray fi him and speak good things over him life. Wah mi go do it for? Yuh nuh waan know seh. Wah happen? Him deh inna yah lie down and sleep, Kayla. And mi come inna yah now, seh mi a go come pray fi him and cross him forehead wid olive oil and so. 'Cause Vice really push mi fi come do it. And mi seh, Kayla, di man doing it is a cussing and baby him must. But then yuh bright. Yuh deserve it. How mi deserve it, Kayla? No man, no man. A long time mi and yuh a friend, Thais, yuh wrong. Yuh wrong. Wrong? Fi come pray fi mi boyfriend. When mi soon And cross him forehead. And which Vice tell yuh seh fi come pray over him? Which Vice tell yuh dat? Yuh nuh understand. Eh? Which Vice tell yuh dat? Tell mi. If yuh did a one Christian, yuh woulda understand. No Vice tell yuh dat. Ask God fi wisdom. Ask God fi wisdom and knowledge. So God himself talk to yuh, Thais, and tell yuh seh fi come and come wipe olive oil and write di cross inna yuh boyfriend forehead. Because mi a pray fi him, lie deh so sleep, yuh know, and mi seh mi a pray over him. And mi seh, yuh don't waan hear him behave right now. If a did ever mi woulda box inna yuh face, 'cause yuh too bright. Di man a sleep, yuh come a pray over him and a wipe olive oil. A good something, I don't know. Which good something? Which good something? Dem man, yuh see, a dem a sit deh. Mi tell yuh bout unu gyal pickney, yuh know. Mi can't manage. Especially unu Christian, unu have unu head pon unu body. 'Cause watch out now, unu, watch out now. When yuh deh wid di other man, yuh out a door, yuh haffi a cook. Yuh have nice bed. Di last time mi come inna yuh yard, when yuh did deh wid di other man, and mi siddung pon di bed. Mi drop through it, 'cause it bottom crack. And nuh black one up dis a foot, bed foot. Yeah, yuh have nice, comfortable bed. Think about what di man is saying. Yuh come and a pray over him before yuh give him likkle bit a di good, good and sweet him up, make him smile. Yuh sound like mommy now. How mi fi do dat? Yuh never sound like yuh mommy. A so mommy, a same thing mommy a tell mi, and it nah mek no sense to mi. Unu fi remember seh mi a Christian. Mi nah go do nothing fi mess up mi Christian. So, hold on. God did look pon yuh inna yuh face and tell yuh seh fi don't have sex until yuh married? A weh Bible tell mi? A who write di Bible? Wise men wrote di Bible, Kayla. And who tell di wise men dat? A God give dem di knowledge. So how God talk to dem and nuh talk to yuh, and how God nuh talk to mi? And wah do mi mek God nah talk to mi? Because yuh nah open up yuh ears. Oh! Guys. Oh! Yuh know di best thing I can tell yuh fi do? Yuh call yuh mother over here, 'cause since as mi nah open up my ears properly, call yuh mother and mek yuh mother talk to di man fi yuh. Because I bet yuh seh yuh gonna lose di man deh. How mi gonna lose him and him love mi? Alright, love, love, the only thing love, that we don't love. Married, yuh know. Oh, a so wah mek mi married. If yuh love him so much, how comes yuh can't marry all now? Why him mi a wait pon? All now him can't engage to mi. Oh God. If yuh engage to yuh, yuh nah get nothing. I come go my yard now. Mi nah have time fi all a dis, but yuh place look nice. Thanks. It's a big upgrade. As a bed, yuh just skin it out. Yuh nah do none a dat. Yuh nah do nothing. Yuh just feel like di house big, so bye. Come on, man. Oh boy, yuh know seh it's not a bad idea still. Mi a mek mommy talk to him. 'Cause mommy very convincing. Mi a mek mommy talk to him. I hear weh him a go seh. Someone deh. Pull di door. What Dat woman, man. And she nuh deh. Yuh see mi, yuh see mi. Oh, yuh lucky, yuh know. Yuh lucky. A lucky, yuh lucky. Yuh come fi bust somebody head today. Mommy, a first mi ever laugh so much, man. How yuh go wid dat? How yuh bang down mi door like police? Mi stress out, God know. Yuh know, yuh miss a first mi a laugh from morning. Mi stress. Lord God, wah do yuh? The same problem. Man problem again? Same issue. So mi nuh tell yuh wah fi do? Mommy, yuh never, yuh know mi neither go tek dat advice. I thought yuh knew better than that. So wah happen now? Mommy, still, mi seh, him still a pressure mi fi it, yuh know. But hear wah now, now. Mommy deh round a kitchen deh, so, and him deh inna room a sleep pon di bed. So mommy deh a tell mi seh fi go pray fi him or something, and rub him down wid olive oil and put cross pon him forehead wid di olive oil. Mommy, wah mi go do it for? Biggest mistake mi ever mek inna mi whole life. Di man cuss mi out. One piece of Go wake him. A wake. Mommy, stop laughing. A wake him. Wake him. So yuh go pray. So, yuh know, sister, even though me and your so-called sperm donor father was Christian at one time, him couldn't come rub mi down and wake mi up out of my sleep, so. Mommy, mi nuh wake him up out of him sleep, yuh know. And like seh mi did intentionally go deh and wake him up. Mi did deh, mi a pray fi him and a beg God fi put sense inna him brain, and mi ask God fi calm him body and mek him wait till marriage. Mommy, man get up and him start cuss. Hear him now. So how yuh a tell God fi touch mi and mi cyaan touch yuh? And bout mi fi come inna bed wid him. Mommy, mi cyaan manage. Mommy, yuh fi go talk to him fi mi, please. But yuh know what dem call people like you? Yuh is mi daughter, yuh know, mi love yuh. But yuh know what dem call people like you? PT. Yuh know what is PT? No, but it sound like a nuh something good. This is a prick tease. Mi nuh haffi go describe what prick tease is. Eh? How yuh can have good, strong black man a live wid? Come here, one brown boy. Him brown. Him ancestors come from Africa like you and me. Just true him interfered wid more than you and me. Mi stress. Yuh nah talk no wid sense to mi right now. Mi think mi woulda get some better advice from yuh than before, and yuh know, it nuh like it a work. But continue. Well, maybe mi haffi go talk to him then. Talk to him. Reason wid him, 'cause yuh convince him. Mi cyaan convince yuh though. No, but yuh can convince him, mommy, and tell him seh fi just wait pon mi until we marry. Mommy, mi nuh waan mess up mi Christianity like dat. Yuh just put some sense inna him brain. Yuh did inna church one time, yuh see, yuh understand mi a talk. Just talk to him fi mi, mi a beg yuh, please. Mi literally a beg yuh right now. Mi never yet beg yuh so from mi born, but mi a beg yuh now. 'Cause mi love him, yuh know, mommy. And mi know him love mi too, but yes, a mek it sex thing get too much to him brain. And him a force it too much, and mi cyaan manage the pressure. Alright. Fi yuh, mi will talk to him. Talk to him, please. Just try do something, do anything to mek him ease up off a mi. So yuh want mi fi do anything, yeah, fi mek him ease up off a dat? So him nuh mention it no more. Him just wait. Just mek him be obeying, yuh know, mek him listen to mi. Just get inna him brain. Yuh know how fi do it already. Alright, mi know what fi do. Yeah. Mi know what fi do. Yes, man. And true, mi love yuh, yuh know. Right. Remember seh everything mi do, a true mi love yuh. Yes, man. So mi know how mi a go deal wid him. You're right. And mek him tek the sex pressure off a yuh. So him nah go ask yuh fi no sex again. Him nah go ask yuh fi no more again. Right. Him a go good, cook, eat, sleep, hug up, but no kissing and no touching, no physical touch. Well, we look too intimate, and we a go lead to something bigger. Alright, alright. Mi know what fi do. Mi will help yuh, mi daughter. Alright, man, and tek the pressure off. Alright, thanks. Alright. Lord God, mi forget the thing down at the shop. Mi forget candle. Come here, walk with me. Alright, come. Mi forget the candle. So, mi know weh fi find him, yuh know. Yuh know weh fi find him, mommy? But yuh go over the yard and see if yuh see him. Alright. If yuh see him, yuh call mi. But if yuh nuh get no call, dat mean seh mi nuh see him. Right. Mi a go check him spot, 'cause mi know weh him always go when unu fight. So yuh always know? How yuh know yuh boyfriend always deh? Mi is mother. Mi know everything. And yuh done tell mi already. Alright. Alright. Yuh so go so and phone mi, yuh hear? Alright. Alright. What happen, John? Yeah, sure, mi nuh good. Good, yeah, man. Right. It's sturdy, yuh can tek mi weight. Boy. A yuh mi come check, yuh know. Wah deh gwaan? Boy. Wah yuh and mi daughter have? Yeah, I nuh have nothing, Charmaine. She only problem mi have wid her, she a tek too long fi gi mi, 'cause she a tell mi seh, yo, mi haffi marry her first, and mi nuh too really deh pon dat, but mi haffi work wid it. 'Cause mi rate her, mi love her. Mi see seh yuh love her. Mi see seh yuh love her. But why? It nuh tough fi yuh? Eh? Why, more than tough, it pass tough, a rock stone dis. Rock stone. Oh God, hush, here, hush. So, my daughter a real jackass, yuh know. Wah mek yuh seh dat? Oh God. Look how she have dis good, handsome man, eh? Turn stone pon her. Yuh nuh waan release. Wait, pause. Yuh really know wah yuh a seh? Of course mi know wah mi a seh. Yuh did a drink? Drink wah? Mi know wah mi waan drink, though. Wah yuh waan drink? Well, let mi tell yuh something. Since yuh a young man and yuh cyaan tek it, let mi tell yuh something. My daughter a jackass, yuh know. And she have a good, look how yuh strong, look how yuh back strong. Mi nuh deh pon dat. No, hold on, man. That's what wi do, no young people, yuh know. Only young people nuh waan tek talking. Eh? Let mi show yuh something and teach yuh something. My daughter nuh good fi yuh, yuh know. 'Cause look how yuh body strong. And yuh mawga down. Everything a go deh so and cyaan waste. Mi can twerk it fi yuh, yuh know. Mi can all set good supper, yuh know. Mi can do things my daughter nah do fi yuh, yuh know. I help yuh release, yuh know. Let mi tell yuh dis. It fat and nice, yuh know. Yeah, it fat, but mi nuh know if it nice. Of course. Mi nuh, right now, mi don't even know what to say. Wah yuh gonna show mi dat for? 'Cause yuh nah get it. Yuh will turn to rock stone, yuh know. It will dry up and give yuh blue balls. Yuh know seh? And mi nuh want yuh get blue balls from mi daughter. No, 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 no. Wah? Yuh know seh mi a go warn yuh daughter and tell yuh daughter about yuh. Wah yuh tell my daughter seh? Mi a go tell him seh yuh come a road and look mi. Eh, eh. If yuh know what yuh a do, yuh know. And my daughter send mi to yuh. Mi nuh believe dat. And beg mi fi come help deal wid yuh. 'Cause check it, check di maths. On a young head, check di maths. Yuh want it, nuh true? Yuh a man, and yuh a red blood. Yeah. My daughter a hold on to dis Christian foolishness and seh no sex before marriage. Mi talk to her, yuh know, and mi tell her seh she cyaan keep a man like dat, yuh know. So since wi a family, it's better mi help yuh release, and then yuh can still love up mi daughter. But mi deh yah look a good man, and di old man dem cyaan keep up wid mi, 'cause mi bruk all a dem back. A strong man like yuh mi want. Charmaine, Charmaine, yuh daughter a good girl, and mi nah do dem something deh. Mi love yuh daughter and respect her. Mi nah, no, mi nuh deh pon dat. So yuh nuh want no release? Yuh a nuh man. A nuh song dis. Mi a nuh artist. Mi good. Eh, eh, yuh nuh hear what di artist seh? No, I nuh release. Mi fi wine down pon it and put it pon him, man. No, no. And yuh have good woman like mi a come to yuh and yuh a seh no. No. What wrong wid yuh? No, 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 do dat. Hold on, hold on, hold on. Any man dat turn dis down, something wrong wid yuh, yuh know. Mind mi daughter go pick up something. Mind, mind, mind. Mind, yuh know. Mind. Mind a nuh woman yuh love, yuh know. Mind somebody pass and see mi and yuh, yuh know, and go tell back yuh daughter, yuh know. My daughter tell mi seh mi must do anything fi mek her man happy and mek her, yuh fi respect mi daughter and mek mi and yuh do a thing, man. Weh yuh a run from? Whole heap a man out deh want it and cyaan get it, yuh know. Yuh did a smoke. So wah? Weh yuh get dat from? Mi nah look your way, your daughter way mi a look. So hold Malari, how yuh a complain bout my daughter, seh she nah give it to yuh, and yuh a get woman a come fling it pon yuh, and yuh cyaan accept it? And mi see him a tan up. Mi see him a tan up, yuh know. I'm waiting so patiently. Eh? Yuh nuh see di ting pon TikTok, man? Life short. Tek di front. Tek it, mi a give yuh. Eh, di artist seh put it pon it, man. Put it pon it. No, mi nuh deh pon dat. Mi nuh deh pon dat. Mi nuh deh pon dat. Ah, weh dis yah man, man? Mi daughter pick up some foo-foo bwoy. Dem a give it him and him a run. Sure. Yo, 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 Daddy. Listen, man. Yuh nuh know wah gwaan while ago, bro. What? Yo, fi mi woman mother a look mi and a brace up pon mi a tell mi seh him want mi. What? Fi mi woman mother see mi down a one shop deh so and a brace up pon mi a tell mi seh him want mi. A la bwoy, yuh cyaan so lie dat. It come like kinda get in front yuh come gone yuh head and blow up yuh skin. How yuh so lie dat? Bredda, how yuh fi nuh believe mi, bro? Look how far wi a come from, bredda. So wah yuh do? Mi nuh know. Wah yuh do down deh? Wah yuh mean, wah mi do down deh? How yuh feel? Bwoy, fi tell yuh di truth, yuh know, mi reject it, yuh know. Mi reject it, dawg. Memba mi tell yuh seh mi love mi woman, bro. See, how yuh fi reject it? What do yuh mean, how yuh fi reject it? Mi decline dat, bro. Mi nuh want, mi nuh know, after mi nuh know if a set up. What kinda set up? Wah wi mother did a gwaan? Mother a brace up pon mi and a twerk and a back it up and some style and a rub down mi hair. And yuh nuh tek it? TB, mi lose dat, TB, mi bet mi money and lose 10 different time offa yuh, dawg. Yuh shame mi. How long yuh and yuh woman deh? Bout 7 months wi a go, yuh know. Charge, yuh and him deh almost 7 month or how much month. And yuh never yet see him front. And him mother carry come. Wah mek yuh nuh tek it? Good things come to those who wait. And mi a wait. Patient man ride donkey and drop off. TB, a dis a yuh chance. A nuh cheating, look pon it like a dis. If, watch out, if one a yuh organ dem mash up and yuh mother donate it to yuh, it a work, nuh true? Yeah. Dat mean seh it come like a said organ. So if yuh tek di mother and enter weh yuh daughter nah give it, it come like a said person. So a nuh no cheating. A nuh cheating, dawg. And probably all if yuh get dat now, yuh not even, oh, bother want no front, so yuh can wait till yuh ready fi marry fi true. So if yuh love him, yuh a go eventually propose. And unu a get fi do it. No, seh yuh right though, bro. Mi a tek yuh foolish advice. Mi a go do it right. Mi a think bout it. Wah yuh mean think bout it? Yuh a go do it. Yuh get some. No, mi a think bout it. Yuh get some. Alright, mi a go get some. Mi go get some. TB, nuh fail mi, yuh know. So a yuh time fi shine, yuh know. So a yuh time fi shine, yuh know. Tell yuh nothing, bro. Nice time, yuh know. Yuh know seh no current nuh deh. How mi a go shine? Yo, mi show yuh how to do it. See, a mi and certain people a know yuh as TB, yuh know. Yuh realize seh mi not even call yuh by yuh name, John. True. 'Cause John weak. John nah get nothing. So a so mi start call yuh back TB. 'Cause when yuh a did TB, yuh did mad. A mi and yuh used to roll. Now yuh a John, yuh a idiot. Yuh a Johnny back fist. Yuh nuh tie di hand. Alright, mi approve yuh. Do di right thing, mi dawg. Yeah, let yuh done. Think bout it. How John deh? From when him lef out a yard gone, and now mi cyaan see him come back. What did? John, wah gwaan? Imagine a lef yard from when, and a now yuh just a come back, look how long yuh gone, and weh yuh a come from? So mi nuh mi own man. When yuh lef yard go free yuh mind or whatever yuh waan do, mi a ask yuh weh yuh come from and how long yuh stay and weh yuh go do. Mi can ask yuh one simple question, nuh true? Come like yuh just easily irritated or something. Or what? Just because yuh nah get weh yuh want? So mi nuh answer a simplest and easy set a question dem weh yuh ask right now. Nuh answer mi, nuh answer yuh, B. Yuh see mommy? No. Yuh nuh see mi mother? No. Weh mi tan from see yuh mother? Nuh go talk. Yuh see mi mother, seh mi want to go talk. A joke mi a, man, talk straight and true to myself, sure, man. Mi see her, man. 'Cause mi did tell her seh fi come talk to yuh. Yuh talk to mi, man. Okay, so yuh free yuh mind enough now and change off some a di things dem then. Her side come like mi get big, 'cause watch out now. Right now, mi want it before di month a done now. Mi want it. Since yuh want it before di month a done, why nuh just married to mi and done then? And then yuh can get it. Or wi just get married and done. Wi too young fi dat. Oh, so wi too young fi married, but yuh nuh think wi too young fi have sex? Yuh nuh think so, though? But we a nuh pickney, we a nuh likkle pickney, we a nuh underage. That's why we should get married as adults. We shoulda get married when we a elder. When we a elder, we get married. Mi cyaan bother wid it. Better mi just go in, go lie down, quick asleep or something. Mi cyaan tek it. Mi want space. Yuh know better, yuh tell mi seh we go in go do something bout lie down. We nah go in go do nothing. Mi a go in go sleep and yuh gwaan bout yuh business. If yuh waan go back weh yuh come from, yuh go free yuh mind, yuh gwaan back weh yuh come from. Gwaan back go free yuh mind and all that. So, alright. Yuh see, by this amount and this amount a done and yuh nuh gi mi none. Memba mi tell yuh seh a more problem. Well, mek di problem come, or if yuh waan leave, yuh can leave and go and try. Mi tell yuh mi nah mash up mi Christianity fi yuh, yuh mek mi emotional right now. So, mi a go tek a sleep. Look pon her, baby. And dat alone yuh do a daytime, get up every day and wah dat for? But mi haffi serve mi God. Yuh a serve God and yuh nah serve mi. What kind of woman yuh be? It come like him never send yuh come yah this morning again, one another time. Wah wrong wid yuh today? So yuh fi a serve other man and nah serve mi? Which other man mi a serve? Mi a serve is spiritual man, not temporal man like yuh. Yuh nuh plan fi gi mi none? Mi seh we haffi marry first and mi stand up pon dat one strong, strong, strong. Yuh know seh it sound like a one CD weh a stuck. Every time yuh ask, yuh a talk bout we haffi get married. Well, if yuh don't want to get married, go. Yuh know seh a one time mi ever see yuh. Like, yuh know, inna no clothes. It's like, a one day mi in deh and see under yuh man inna yuh likkle drawers. Mi nuh know if anything a bad suit under or something, but a only time mi get one likkle glimpse a yuh body. And a di buck ups, don't. A di buck ups. If yuh want to see all of this, yuh have to get married. No, mi tired fi tell yuh, yuh know. Seh, one day yuh a go sorry, yuh know, 'cause mi nuh deh pon no married, yuh know, mi tell yuh already, seh, mi tell yuh already seh we too young. We too young. Mi nah deh pon no married thing. Well, we a go lef then. Right now, every day, seh 'cause mi nah get nothing from yuh, my thing come like, my hood come like, yuh nuh like mi again. Like it, mi and it inna malice. So, question. Before mi did a talk, yuh think did like yuh? Yeah, 'cause mi did out deh a do mi thing. Okay. So, question. Before mi start talk, yuh never know seh mi a Christian? Yuh know, so if mi did know, and know seh a so yuh stay, yuh a di type of Christian, yuh feel mi woulda look yuh? So yuh nuh read di Bible? It doesn't seem so. Nobody read dem Bible. Nothing unlike yuh read with understanding. Oh, oh, oh. Problem. Not that. So we just run through it so, vroops. Yeah. Yeah. And yeah. No understanding. No understanding and no open mind. Maybe mi nuh understand di Bible, but understand this, mi want some front. Mi tired fi a see yuh looking like this now. Mi want see yuh naked as di day yuh born. Really? A dat yuh really seh, John? Yuh nuh feel seh a full time now? No, di time nuh come yet, married first. Yo, mi tired fi tell yuh bout dat and dat stupid talk. Yuh come, yuh know seh yuh come like one CD weh deh stick. Every time mi tell yuh bout front, yuh a talk bout married. So yuh continue stick pon dat deh one topic deh. Yo, yuh know wah? Leave out a mi eyesight, 'cause look how yuh look. And bout yuh a God pickney, and a mi deh, weh yuh fi seh yuh a Tibby man. Mi cyaan believe seh dat yuh really seh. It's alright, it's alright, it's alright. No, yuh see all dat never hold him to. Yo. Yo. Morning, Kate. Who yuh tell morning? Girl, right now mi pissed off. Yuh better tek dat morning deh and put inna yuh batty hole, yuh know. 'Cause mi nuh know who yuh tell morning deh. Pass mi and come back again, man. Yuh know dat manners. Morning, Kayla. How are you? Mi deh yah, morning. How are yuh? Weh yuh look so? Girl, right now, a same situation again. What situation? Now wid John. Something yuh hear, Maga man. Yuh nuh haffi diss mi like dat. Why, dear? Kayla. After mi seh Mommy seh fi go talk to John, it come like Mommy nuh chat to him because mi did deh this morning and him a look after some food and so. So mi siddung pon di veranda and mi a pray. John lef from outta di kitchen and come pon di veranda, come start wid dem. And this a do every day, pray, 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 and bout mi a serve God and nah serve. Oh, tell mi now. God. So she a mek yuh mother talk to him? But mi tell Mommy fi do it, but it look like Mommy don't do it. Well, mi a tell yuh di truth, yuh know. 'Cause mi a yuh friend, but yuh really, is out yuh go over yuh mother yard now, or yuh can't go over yuh mother yard, or yuh haffi do something fi mek yuh mother talk to him, 'cause yuh talking to him nah work. Sooner or later, him gwaan lef yuh. Yuh want him lef yuh? If him lef mi, yuh know, dat mi mess up mi Christianity. Mi a tell yuh di truth. Mi a friend and mi a tell yuh di truth. If him lef mi, yuh can't marry to Christianity. Christianity can't please yuh down deh so. But him nah married to mi. Dat is it. So yuh nah give him di Gucci down deh so? No, yuh haffi marry first, then him get. No, yuh can't want di man buy pussy inna bag. Him don't know, him nuh know down deh look, and him don't know if him gwaan like down deh. Kayla, yuh mek mi head hurt mi right now. Mi need fi find a solution though. Come fi go over yuh mother yard, go talk to yuh mother, so yuh mother can talk to yuh man. 'Cause clear yuh don't know how to talk to man. No, mi a go mek Mommy go this time because mi tell her fi go look like she nuh go. Mi a mek sure, mi a see to it seh she go. Come. All right. Oh boy, another day. I wonder when mi a go, I go touch di road. Let mi see my friend. Miss Charmaine, I so disappointed in you. I can't believe you. After mi put up mi hopes and mi all towards you. A wah? A wah? Wah happen? How wanna About John. Baby, nothing nuh happen. Nothing nuh happen. What yuh mean by nothing nuh happen, Mommy? It obvious seh nothing nuh happen 'cause we come over here. It obvious. 'Cause if something did happen, we woulda come over here 'cause yuh nuh look like yuh talk to John. Yes. Oh, no, no, mi never find him. Well, mi never find him. Mi never find him. It obvious yuh never find him. Oh, so dat unu come round so strong for? Yes, yes. What else? Oh, unu frighten mi. How unu come round so strong? What yuh frighten for? All right, so what do yuh then? Mi stress and pissed at di same time because this morning mi did a pray up on di veranda and John inna di kitchen a look after something. Yuh know seh man come outta di kitchen, and a come rush mi bout every day a this a do pray, pray, pray. So mi nuh fi pray. How about every day mi a serve God and nah serve him? Mommy, wah mi fi serve John, tell mi. Hold on. Yuh fi pray, yes. God come first. But yuh can't do it in di morning before yuh, when yuh wake up, and then yuh have di rest of di time. Man need attention, yuh know, girl. Man need attention. Mi done tell yuh dat already. Mommy, give John attention, no, but di attention weh John want. Mi see di reason why yuh left di church, Miss Charmaine. A wah? Yuh hear weh yuh a seh to yuh mouth? Likkle girl, mi deh pon this earth a likkle bit longer than yuh. Whole heap longer than mi. Yes, exactly. Yes, mi have more experience. Yuh see, if yuh nuh give man attention, dem is worse than toddler pickney. Well, Mommy, mi can't tek it. It a get mi more pissed, irritated, everything now, and mi stress out. Look how, yuh see mi? Stress. A so mek So what kind of advice yuh da give her now? I mean, like, something? Well, if yuh man want it, yuh know, yuh haffi go find some kind of way. Let mi tell yuh something. Yuh waan hold on till yuh married, yes? And him want him thing, yes? And yuh waan keep him. Well, yuh nuh haffi go all di way, yuh know. Yuh can hug up and yuh can feel up and yuh can love up. Yuh nuh haffi go in up. Mommy, not even grounds wi nah grounds. No, sir. So what? Miss Charmaine, yuh different. Exactly. Fi seh it's a daughter, and fi seh yuh used to go to church, mi think yuh have likkle sympathy. And seh to her, seh, "Girl, hold on pon weh yuh believe in and di likkle something deh." Mi did expect better from yuh, now don't fi mi and fi yuh mouth. Don't plant peas a line. Yuh older than she? Eh. So yuh supposed to have more life experience than mi daughter. No. How many man in this world yuh know? How long yuh and John deh together again? Couple months. 6 months. Uh-huh. How much man yuh know? Mek it was around your age. A go hold on. Eh? Fi her papi show man. Well, him hold on fi long fi true. But if yuh waan keep him. Only all 1 year, 'cause John nuh ready fi marriage. Him a seh wi too young fi marriage. So him nuh think wi too young fi do di do. So weh yuh a go do? Right? Di law seh 16 and yuh done pass 16 long time. Well, mi can manage. Mi stress. Relationship is Don't worry yourself. Don't worry yourself. Believe in your Christianity and don't follow John and go give it. Mi nah follow him. Hold on pon your turn. Wait on your turn. And mi nah follow mommy neither. Right. Because mommy nah give no good advice right now. And yuh need fi talk to John bout mommy on a serious one. Alright, no problem. Try your best, talk to him, please. Mi will talk to him. And I hope fi you, fi you, mi will talk to him. Mi will do my utmost best and talk to him fi you. And mek mi see a difference. You will definitely see a difference. Alright, thank you, mommy. Alright. But before you leave, 'cause mi can't take the walk up and down, walk up and down. 'Cause mi walk till mi can't walk no more. Do. You have your phone? No, put in a Caleb phone. Alright, send mi number. Tell him your man number, mi nuh have your man number. When you reach home, mi nuh know memory like that. When you reach home, send mi him number. Yeah, that's the first thing you do. Send mi him number. So you don't know your man number out your head? No, mommy nuh have her phone neither. Put it off your head, she will remember. Mommy old. Don't you remember it? Sing pon the old though. Put it in her head. You love sing pon the old. And you want mi fi do you a favor. But a true mi love you, mi still a go work it fi you. So mi sure mi nah go give my number if she tell you. More than likely, 'cause mi have so much things pon mi head. No man, you remember the number. Alright. Where your phone deh? Go on fi your phone. It a charge. It a charge. It a charge. What? Like you see there. Oh my. Thanks, eh? Alright. Make sure you talk to John. Send me the number. Yeah, I will. Alright. Mi will more than talk to him fi you. You'll definitely see a difference. How do you, bro? What happen? Yeah, man. Thing good. Mi deh a look, mi deh a look out and see if mi see none a di plane dem, di food dem a drop from di sky from over deh. A soon lunchtime, man. What yuh a deal wid? Bro, yuh nuh know seh all now mi nuh link back di girl weh tell mi seh fi link. All now, bro. Wah mek? Bro, mi nuh even know, dawg. But mi done try a pray one day and tell her seh, yo, a my woman, mi respect my woman, dawg, and love my woman, bro. So mi nah play fi go dat deh way deh, bro. And a my woman mother, yuh know dat too, bro. Yeah, bwoy, John Tibby or whatever yuh want name, hand boss, whatever. Yo, mi nah tell no lie, dawg. Some a di time mi a get tired a reason wid yuh. 'Cause yuh come to mi wid a problem, mi tell yuh a solution. Now yuh a come back to mi and a seh, yo, Ray. So mek mi ask yuh a different question. So, yuh plan fi tell di girl, fi yuh girl seh, yuh mother a waan gi yuh something? No, bro, how mi fi do dat? So dat mean yuh waan keep it as a option then? Yeah, bro. Yeah, just do it and done. Nah, no, bro, mi cyaan just do it so, bro. Memba seh mi a go diss my woman if mi do it, bro. Mi haffi, yo, mi love mi woman, yuh know, bro. Mi love my woman, bro. Mi nah do mi woman dat, bro. And him mother shouldn't even do dat either, bro. So yuh sure seh him woman love yuh? Yo, nuh bother wid dat. Man, mi a chat facts and yuh, mi nuh know, bro. But seh a nuh like mi inna no relationship, yuh know. But seh a nuh mi, yuh woman and yuh deh, yuh know. So mi nuh know how it go. Mi just a seh, based pon di facts and di facts yuh nah get a crotch. Might be. Yuh know seh every time mi come fi hold a reason wid mi bredda, him try fi, a diss yuh deh diss mi under corner. Mi nah diss, mi a chat facts. If di truth hurt yuh, dat mean yuh need fi change di truth. Mi just deh a try show yuh a level dat a gonna seh, yo, sometimes everything is not as it seems. So, alright, what happen dis morning now? 'Cause mi know seh yuh nah just come to mi fi just happy and nice. Alright, lemme tell yuh wah gwaan, bro. Know seh mi deh like, mi deh a mi yard a cook some food 'cause mi hungry. As yuh normally are. And mi seh mi a go check pon mi woman, yeah, man. Bro, yo, yuh know seh mi a go stop tell her mi business, though. Yo, chat di story, dawg. Yeah, so mi seh mi a cook 'cause mi hungry, bro, and mi go check pon mi woman, mi see mi woman wid him head bow so, and a pray. So mi just get mad, dawg, and go to him. And a mek him know seh, oh, Ray, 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 a full time and no one. Yuh a praise other man and a praise mi, 'cause him a bow to God and a bow to mi. Mi nuh understand dat, bro. Why? Mi wouldn't seh dat still, but yuh must know, dawg. Yuh must know. Mi understand seh yuh vex, yuh know, dawg. But if him believe inna him church, yuh just haffi mek him believe inna it, bro. That's all mi can seh. Bro. Yuh see mi, might be him believe inna things weh yuh nuh believe inna. So what, I mean, so what mek yuh nuh lef him then, dawg? Bro, I just waan know mi business, so, bro. Mi nuh waan know no business, yuh know. Yuh see mi out yah so a look fi helicopter drop yuh food, and yuh come and a tell mi yuh business, yuh know. Ready? Oh, she send di number. Mi love yuh, mi child, but oh God, mi haffi get dis yah man. Hold on, bro. Mi phone a ring. A which strange number is a call now? Hello? Hello, is that John? Yeah, who dis here? Yuh don't know my voice, man. This is your mother-in-law. So how yuh get my number? My daughter come round and give it to me, but a nuh dat mi a talk to yuh still. Yuh good? Yeah, man, yuh? Mm-hmm, I give thanks. Mi love yuh voice, though. Love my voice. But anyway, my daughter come talk to mi today and ask mi fi phone yuh. Yeah. She a tell mi seh things nah work properly. Yuh nah gwaan good, mi bwoy. And yuh done know weh mi a talk bout already, nuh true? No, mi nuh know. Tell mi. Alright, mi a go seh it out flat. Yuh a pressure her and she nah inna it. Yuh want something, she nah give it, and mi deh yah willing fi more than give it. And yuh a hold out pon mi, man. So, di last time mi never tell yuh seh mi nuh deh pon weh yuh deh pon? Yes, but mi nah, don't tell her seh mi tell yuh, yuh know. Between yuh, mi and God. My daughter come tell mi seh yuh deh pon thin ice. Thin, thin ice. Eh? Yeah, man. So she cyaan tek di pressure, yuh know. She all a talk bout leaving yuh, yuh know. How yuh know all a dem deh something? Yuh nuh believe seh mi daughter, yeah, mi daughter talk, yuh know. A mi give birth to her. So, a weh yuh deh now? I'm at home. So, di way mi see it, yuh fi come round and talk to mi, man, cause mi have di solution fi yuh, yuh know. Must, mi a come look fi yuh, cause mi have a patch too. Aye. Alright. Alright. Yuh know, yuh done know weh mi live already. So, mek haste and come. Alright. Later. Alright. Somebody bicycle puncture. Bro, yo, yuh always a mek some fun a mi, yuh know, bro. I mean, hear yuh seh something bout yuh have patch, wah fi mi nuh know weh yuh a chat bout. Bro, yuh nuh know seh a mi woman mother dis, mi mother-in-law call mi. Yeah. She a mek mi know seh mi fi come a her yard cause she have a solution. So mi a tell her seh mi have a patch, but mi still nuh mek up mi mind yet if mi fi give her a patch. So wah mek him want yuh come a him yard? Mi nuh think yuh tell him so now. Him a tell mi seh, yo, him daughter a plan fi lef mi and mi deh pon thin ice and A lie yuh a tell, bwoy. Dem nuh think it a send down an opportunity fi yuh. Yuh seh yuh love yuh daughter, right? Yeah. And him mother a show yuh proof seh him daughter a plan fi lef yuh, cause yuh must a pressure him. Seh nuh go and go pressure him mother. Bwoy, yo, mi nah do dat, nuh bother wid dat man, yo, yo. Yuh want one more? Yuh want one fi yuh teeth? Who dat to dog? Gwaan, man. Yo, yuh a go use it, yuh know. Yo, respect, bro. Nuh come back and tell, nuh come back unless yuh eat, yuh know. Yuh want next one? No, this one. Ah, mi nah no more. Come on. Alright. Yo! Seh him a come over. Good. Mm-hmm. Mind di wire. Yuh alright? Yeah, mi alright. Yuh alright? Yeah, man. Mi good, mi good. Mi glad fi see yuh. Mi glad fi see yuh. Mm-hmm. Glad fi see yuh too, yuh know. Mm-hmm. How can get di solution right and sort everybody out? Everybody? Mm-hmm. Wah yuh mean by dat? Come, man, yuh a talk to mi, we both big people, man. Yuh supposed to know wah mi a talk bout already. So mi can ask yuh something? Mm-hmm. Yuh nuh feel seh yuh daughter woulda feel a way fi know bout all a dis weh a gwaan? That's why she nah go know. She cyaan know. So, Yuh come over fi tease mi, man. Yuh think seh yuh come over fi think mi get mi welding done. And yuh just a stand up. Mi nuh think mi waan do it. Wah yuh really a seh? Mi nuh think mi waan do it. Wah mek? Mi a come go. Mi Wah mek? Wah mek? Respect yuh daughter, mi love yuh daughter, mi seh, mi nuh waan. Hold on, hold on, hold on. First of all, I'm Charmaine. Mi sound like teacher. Mi a go teach yuh, but mi a nuh dat kinda teacher, so yuh can call mi Charmaine. Alright, Charmaine. Alright. Secondly, A my daughter, yuh know. She is my daughter. Nobody in the world can love her more than me, yuh know. Mi nuh waan hurt her. A she mi a do dis for. Yuh think seh mi a do dis fi yuh or mi? Mi a do dis fi di daughter. 'Cause she a hurt right now. And mi have di solution that can make everybody happy. Mi believe seh dis a prank, yuh know. Which prank? Or dis a something weh fi mi woman catch up. And Which prank? Which prank? Weh yuh a go? Listen here, my lord. My bush dry right now. And yuh come, and my garden a go get watered. And yuh nah lef yah, and yuh nah lef mi dry same way. Don't, yuh a go tell mi daughter? Mi just still a go ask yuh if yuh a go tell yuh daughter, 'cause Don't be stupid, man. How mi fi tell her? Mi a go try. Yuh know seh mi a go try wid yuh. Try. Don't mek nobody know wah a gwaan. Mi nah mek nobody know, man. Come, man. Too much talking, man. Come. So yuh go. Yes, Charmaine. Dat mi a talk bout. Yuh did right, yuh know. Yo, I tell yuh, even know, man, yuh buss all mi glad bag. Yuh did right. Yo, I tell yuh seh, mi love yuh more. A dat mi a talk bout. Yo, Miss Charmaine. Yuh can't go again. Den I must, but before anything, remember seh yuh can't seh nothing to nobody, yuh know. Zip lock. Especially Tice, 'cause mi can't mek her heart break. It fi kill her. Yo, she nah know dat. She nah know dat. A dat mi love. 'Cause when mi get, mi love dat, so mi mouth zip and lock. 'Cause yuh know seh if yuh mouth open, shop lock. So from yuh mouth lock, shop open. If yuh mouth open, mi clamp it. Just so that we know the rules. And mi nuh want nobody get hurt. So mi can come check yuh like her later. Den I must. Den I must. Yuh gwaan good too, yuh know. And mi love when yuh fling up mi foot and mek mi. Hey, yuh gwaan good, yuh know. My daughter, mi love her, but bwoy, she nuh know what she a miss. Yuh talk bout it, yuh know, long. Yuh forget this. And yuh end up come get it. Mi nuh tell yuh seh mi have the solution. So now she can praise her God, which is right. You get your release, mi get my welding done, and everybody good. How yuh talk bout? I serve too long. Serve too, master. Mi nuh laugh, mi nuh want to laugh, laugh, yuh know, 'cause still a my daughter mi a hurt. And she nah go hurt if she nuh know. Dat a true still. But mi will link yuh back later. Alright, make sure yuh do, yuh know. And mi want the second and third badder than the first. Alright, so, alright. So mi go strong up yuh back and come. Later, yeah. Alright, strong up yuh back for mi. Thank you, Jesus. Bless you, Lord. John, mek mi look if mi really a see good. A weh yuh a do, pray? This girl, yuh blind? Mi nuh know wah wrong. Yuh blind? Weh yuh come, so come cut mi prayer for? Yuh a pray? Den yuh nuh see dat from mi hand cross and mi eyes close. Weh yuh expect? A who a bring yuh to this? A who, a mi mother talk to yuh? Yo, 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 yuh see next time yuh see mi a pray. No, sir. Mek mi sit down. Don't come cut mi prayer next time yuh see mi a pray. Mi tell yuh dat. A wah get inna yuh prayer, yuh a pray today? A wah happen now, man? Something happen. Like mi prayer, mek God answer mi prayer. So wah yuh a pray bout? Mi woulda like fi know. Don't worry bout dat. Just know seh mi did a pray. So yuh a go start come a church wid mi now? No, mi change mi life. Though mi tek time and change mi life little by little. So yuh ready fi get married then? Well, in due time, we don't know what might happen. Mi never can get a straight answer pon dat part then. But mi like how yuh start pray now. So dat mean seh when we a go a bed a night time, we can start hold hand and pray, and when we deh round di dinner table, we can pray too. What? Don't have a problem. Oh. Don't have a problem. Yeah, alright then. But fi real though, woulda waan know a wah really happen. Yuh lick yuh head last night when yuh a come in, cause yuh just get up and a pray so, John. Yo, not because mi a bash yuh, mi believe inna God, yuh know. Oh. Not because mi a tell yuh seh mi nah married and anything deh, yuh know. Mi believe inna my God, yuh know. But it look like something really happen. Mi inna disbelief, see mi. Mi haffi go tek a walk. Mi haffi tek a walk. Kayla. What yuh deh a do? What mi deh a do? Mi a snap, wah yuh problem? Well, mi a tek a breeze out yah, man friend inna yah wid da crosses man deh every day. I see. What happen now? Yuh a go laugh. Oh. Yuh nuh know seh John a pray now? Good. Finally. Well, mi did a pray. Mi feel somebody come siddung pon di bedside a mi. When mi done pray, a seh amen, a open mi eye. Nuh John dat siddung side a mi so. A pray or something. Mi seh, ah, look yah, mi feel emotional, girl. Oh, no, mi seh something to yuh. Right? Yuh see mi nuh understand wid unu females. First, yuh used to get up and complain, seh, every time yuh a pray, him a run, him a this, him a that. Every time a do this, him a do that. Now, him a come and a pray wid yuh. It come like seh, probably yuh mother talk to him? It look so, girl. So probably yuh mother talk to him and him tek yuh mother word. No, listen to mi, mi nuh no bad way, no, mi just. So yuh a complain for? Shock. A tell mi, a tell yuh ease, mi nah complain. Well, girl. But I know the next thing might can happen. Maybe him a get it somewhere else too, yuh know. That can be the case. Mi nuh think so. It can be two cases. Out him willing fi change wid yuh and wait fi yuh coochie, or him a get it from somebody else. But mi feel like him a get it from somebody else. Him can't change overnight. Take my advice. Anybody. Mi feel like seh yuh deh get bun now. And mi did a warn yuh. But I can't seh mi did a warn yuh. Mi did a warn yuh and tell yuh seh, give him some a di coochie, nana. But no. Mi nuh feel so, girl. It seems like I just wanna talk to him and mi feel a bit shocked same way. Mi feel emotional at the same time. Thais, what yuh a do? Yuh alright, baby girl? Yeah, mommy, just feel a bit emotional. Because mi a tell yuh, John a pray now. Emotional for what? Mommy, John a pray now. Mi did deh pon di bed, siddung a pray, and mi see John. When mi open mi eyes, seh amen. A John dat siddung side a mi. Cha cha! Him a pray wid yuh now. Yeah, look like yuh confused. Yuh get yuh wish. Charmaine. Yes. Yuh talk to John? Yes. So yuh talk to John. So tell mi exactly what yuh tell John seh, yuh know, 'cause mi waan know how dat work. Why yuh waan know? But my mother know. Mi a tell her seh a cheat, John a cheat pon her. 'Cause how John just change overnight. Mi nuh think so. No, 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 no. How yuh get dat? Him a cheat wid her, wid yuh? No, yuh mad. Mi nuh want him aga man. Him alien brain man. Him man head big and him nose big now. No, so don't take your for my son-in-law. Just because him change. Mi love dat. Mi love fi hear how him change. Yuh seh him a pray wid yuh? Yes. Hallelujah. Tek a walk out a yah because mi inna shock same way. That yuh really Hold on, hold on. So, when him a gi yuh problem, yuh sad. When him come pray wid yuh, yuh sad. I nuh sad, a tears of joy. What gonna make her happy? A tears of joy. Mi waan see him fi miself. When deh? So yuh happy now? And left him down deh. Yeah. Good. Good. 'Cause mi love when a relationship strong. Huh? He still nah gi mi a sure answer pon di marriage part. Well, things take time. Look, him stop give yuh problem when yuh worshipping yuh Lord. Him come and a pray wid yuh. Mi love dat. Last night him ask if yuh know sex and over there get bun. Mi nah get no bun, man. No, man. man. Show mi him, 'cause bun yuh a get. No, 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 no. Him nuh come last night and this man come and ask fi front and every day in him life him ask fi, and all of a sudden him stop ask fi. And that's why mi know seh. Mek mi see him so mi Stop use your fat fry everybody. Come, mi daughter. Walls have ears and bush have eyes. Come. A deal wid dat now, bro. Weh yuh deh pon? So everything good? Yeah, at di power bank yah mi a try charge up. Dem seh mi fi lef inna di sun, bwoy. Be inna mi eye sun a go, dawg. Hey. Why pree wid yuh? Yeah, man, a mi current. A go pon one a fi yuh mission dem. Come true, yuh know, bwoy. That's why mi haffi wait, yuh know, bro. Eh? Right now, mi haffi go pray fi lef all fi di woman, fi man. 'Cause right now, woman see, yuh know, woman see mi today a pray, bro, and dem come. Yuh know what? Right now, mi cut off dat, bro. Respect fi dem two thing deh. No, bredda, ain't dat mi tell yuh fi do. Yuh cyaan cut him off. Remember seh him mother done go through life already, yuh know. Remember seh him mother have a daughter weh a your age now, dawg. What kind a life yuh a go look wid dat? Yuh only can have some fun wid him until di time him marry, bro. Mi never tell yuh seh fi go cut off yuh daughter. But seh yuh see yuh love yuh daughter too, yuh know. Oh. Yuh cyaan go pray fi cut him off, dawg. Look, enjoyment deh deh, yes, but what is right is right. But seh a yuh mek this possible, yuh know. No, a yuh and yuh style, mi nuh do nothing. Nothing at all. Yuh gi mi thing the other day, bredda. What dat? Yuh know see two pack a boots deh. Di two boots dem. Yeah, boots set dem cut off, dawg. Mi only gi a style. Mi nuh boots, I nuh boots, dawg. What a laugh. Yeah, look. Yo, bro, yuh nuh easy, yuh know, bro. I serious, man. No, no boots nuh deh. Yo, yuh boost yuh confidence. Yo, yuh a skill piece a bwoy, yuh know, bro. Yuh know seh mi go so bounce, yuh know, and all out di boots, dawg. Yeah, yo, what mek yuh do mi dat? No, mi deh fi seh a use it, dawg. Plus, him mother old, dawg. Anything weh him woulda have dat pass through him long time. Yuh cyaan catch nothing, dawg. Yuh must seh, Side, bro. Yo, yo, yuh a first man ever do mi something like dat, bro. Yuh nuh do mi dat next time, bro. Yuh mek mi haffi go deh raw, dawg. So nuh raw yuh did waan go? No, bro, yuh mad. And just have yuh fun, dawg. But no, as mi seh, nuh lef yuh daughter. Yuh see mi daughter a right way, daughter a future. Di mother a past. And yuh a present, so yuh must know weh yuh waan go. Alright then. Big up yuhself, mi a link Charmaine. So, a so it go. Man can change. Well, mi walk and look, mi walk and look fi him, I nuh see him. I wonder weh him deh, how we nuh see him. I see him somewhere the other day, never find him. What mi waan seh to yuh still, right? Is that yuh see like how John start pray everything wid yuh. Mi think a time fi yuh get married wid him. 'Cause him a pray and him nuh ask fi no coochie. So a time fi get married. Not true. But mi still haffi wait fi him fi put on di ring. Mi nah go. Hold on, hold on, hold on. Let mi seh something. Yuh still have run down di marriage? What will mek yuh actually happy? Eh? Marriage. Yuh nuh see seh John a tek him time and a come round. Yuh haffi tek it bit by bit, yuh know. Man is like pickney. Yuh haffi treat dem so. Tek it yuh time, man. So weh yuh a try fi seh? Like how yuh start pray now, mi fi just give him it? Why? Let mi tell yuh something. A pastor yuh a follow? Yuh a gas man. 'Cause all day mi wake up and mi deh look fi yuh man. Yuh know seh mi nuh get nothing fi eat. A true man, all day wake up and look fi John. No, yuh seh mi soon buy one bun and cheese. So, a pastor, a pastor so when, so a who yuh a wait pon fi propose? Why yuh nuh propose to John? Why yuh think yuh cyaan propose? Why yuh nuh go propose to fi yuh boyfriend? No, a he dat a man supposed to propose to mi. Okay, so mi fi be he dat a go propose to John. But yuh deh seh yuh nah go get di coochie until such and such time. Well, when John ready fi marriage, he will get it when him do dat part. Well, let mi tell yuh something. Unu a follow pastor, pastor. Mi waan know. Mommy, pastor. Yuh did follow pastor, yuh know, today yuh woulda be a better woman. Hold on, hold on. Mind yuhself. Yuh think seh pastor buy pussy inna bag? Eh? Yuh think seh pastor nuh sin? He without sin cast the first stone. And mi realize what dat deh pastor, especially at di church dat yuh a follow, a do. Oh, wow. So nuh bodda follow if him tell yuh fi chop up. Tell di pastor yuh see dat business. Which mi? Yuh know seh I ugly. Mi have taste, my dear. Mi have taste. Taste? Nothing nuh go so. Nothing nuh go so. Okay, I hear yuh. So let mi hear yuh man while ago. A di pussy hole. Which pussy hole? I didn't seh di pussy so. Pussy hole like a John. Pussy hole, weh yuh a go, Ty? We nuh done talk. Ty, we nuh done talk. Weh yuh a go? Yuh nuh see seh di puss. What if a John? Weh yuh man a do over yah? Which man? Yuh see no man? Mommy, yuh know weh yuh live? But baby. Which man? Unu a go mad, man. Wah unu young people a tek? Yuh see John, yuh tell John weh mi live? No. So how him supposed to know weh mi live? No, mi head a go fi true. Unu head a go, man. Yuh head really a go fi true, 'cause yuh man come over yah, mi know yuh man sound. It sound like John, but mi nuh see him. How yuh nuh hear him sound? A di puss, see di puss right deh so. A di puss did a howl. Last time mi check, puss go meow, meow, meow. Di puss weh carry so deh big call like a human being. Human being nuh sound like that. Yuh nuh know when puss ready fi fight, then dem go, "Ah! Ah!" But John nuh go. Come on. Mommy, mi a go. All right. Yuh? Mi a watch yuh, yuh know. Yuh, mi a watch yuh. When yuh a watch mi fi yuh pot a spoil. Wait deh. Wait deh. Wah John fi nuh do dat? A never him here come over and make di trip. Mi hear him voice. A di yuh know, baby. Nuh bother come try friend mi. But yuh go over mommy a while ago, mi just get straight to di point. And yuh come over deh a while ago. Over mommy. Over mi mother yard, yes. Wah mi a do over yuh mother yard? Mi nuh even know. Mi nuh know because mi deh over deh, yuh know, mi and Kayla a talk to her bout something. And a fi yuh voice mi hear come round di corner and seh, "Baby, Charmaine." Man a ghost yah. Ghost? Mi nuh even know which part dem man a live. Well, mi nuh so sure because yuh mommy nuh business and wah yuh a do some counseling, 'cause mi beg her fi talk to yuh. Di counseling pan, but dat a pan di phone, not in person. Oh. Pan di phone dat. And okay. A just seh yuh see mi a pray. Alright. Nah go yuh mother yard. Alright then. Mi tek yuh word fi it. Probably a di spirit of di Holy Ghost, yuh hear, seh Charmaine, baby. Alright, mi tek yuh word fi it. Mi nah come in. No, seh yuh ready now? Ready wah? Fi wah? Fi inna bed. Which bed? Yuh still come back wid it? She nuh talk to yuh good. A must joke, yeah. Come. Yes, Jesus. Hallelujah. John, listen to mi. If a mock yuh a mock God, don't even start. Don't start. Mi nuh deh pon it. Don't bother wid it. Wah happen to yuh? Wah happen to yuh, Thais? So yuh come in and hallelujah, and dat sound like a mock yuh a mock my God. Mi see yuh a pray, so mi a seh hallelujah. Oh, di other day when yuh see mi a pray, and yesterday yuh see mi a pray. Yuh never do dat. Yuh did come and yuh siddung nicely and pray too. So yuh come today now like yuh a mock God, a wah happen? And yesterday mi over mommy yard, I coulda swear seh a fi yuh voice mi hear, but mek dat part deh. Man, yuh know wah? Mi a come go pon di road go free, man. Mi cyaan tek care a yuh bullshit, yuh know. Then gwaan, gwaan, gwaan for all I care. Gwaan, gwaan, gwaan. Come mock God. Nuh deh pon dat wid yuh. Dawg, wah gwaan? Weh yuh a deal wid? Bwoy. Mother, mi a go check again, 'cause mi feel like around 2, 3, 4, 5, 6, 10 right now. Mother, mi a go check. Yeah. Yuh a tough bwoy, yuh know, dawg. But yo, yuh can build off too, yuh know. But mi, watch mi a show yuh, yo, yuh see when yuh go deh too much, dawg, and start strike too much, yuh start feel like a fi yuh dawg, and yuh start catch emotions. But yuh just tek one round, sir. Yuh nuh haffi go so much. Right now, yuh cyaan tell mi wah fi do, yuh know. Yuh cyaan talk to mi right now, yuh know. 'Cause every day mi see yuh so. Yuh nuh have no woman a strike. Mi have di woman dem, and yuh name Davy Back Fist, yuh know. My woman done deh a pray right now, bro. And mi nuh mind she pray fi di whole day. And mi go up yah so go strike fi di whole day. Yuh, Kupayo, when I know yuh so over deh so. Bredda, yuh need fi uplift yuh ting, bro. Upgrade yuh ting. Yuh need fi have a gyal a par wid yuh now. Mi nah see yuh wid no gyal. Wah gwaan? Bredda, mi a run through gyal before yuh even a run through track and field fi yuh, dawg. Mi a tell yuh, bredda, retire, mi retire, bro. But wah mi a seh, my youth, as mi seh, di mother, I pass. Yuh tek one round and yuh get, yuh let go yuh hand back, yuh know, bro. Just easy now. Yuh nuh haffi a run through, yuh nuh abuse di system, dawg. One round a go lead up to 10 rounds. And dat all lead to emotions. No, dis a girl yuh love, weh yuh seh yuh deh wid. Man, mi gully soon put her out. No, charge, yuh cyaan mek same way dem, boss, dat mi a show yuh, yuh know. Yo, yuh nuh suppose fi inna dem a talking wid mi right now. Yuh nuh talking wid somebody weh nah grind. Mi a grind, yuh know. Who nah grind? No, yuh. Who nah grind? David back fist. Welcome to David. Yuh better yuh gwaan, yuh know, dog. 'Cause right now yuh sound like a this here, this. Right now yuh sound jealous and hurt. Mi gone. Jealous of what? Yuh sound hurt, boy. Boy, yuh think a likkle bit of gyal mi a grind? Boy, yuh see mi a daytime. Go find one gyal fi grind, yuh know, 'cause this man out. A who dat? A mi. Come in. Ah. Girl, a wah di hell yuh look so like yuh depressed? Mi depressed, yuh done know already. From mi deh wid dem man, mi start depressed. Oh, oh dear. Mi just a pray and John come in. Hallelujah. Yuh know when yuh a mock God? A dem di behaviour dem come in wid. So mek yuh know seh mi nuh inna it wid di mock God ting wid him. Oh God. If mi go mock my God, mi nuh deh pon dat wid him. So him seh him gone. But a dem nuh something dem did want. Dem always want him fi a pray. Dem know him a pray, dem have problem. A mock him a mock God, Kayla. So wait, yuh went deh? Him nuh seh him walk gone out, gone tek cool out, seh him cyaan bother wid dis and him cyaan bother wid it. Miserable, him seh. I don't know weh him gone, but only God knows. And yuh know seh though, mi swear and mi believe inna my God seh mi hear John voice yesterday down a mi. Yuh never hear him voice, Kayla? Mi hear di voice, but yuh mother a seh a nuh him, but maybe true wi a talk bout him, wi think seh wi hear him voice. And seh wi never see him or nothing. Mi hear John voice. Only God alone can come down from heaven and come tell mi seh a nuh fi him, a nuh him come deh come call out. All yuh can do is talk to him, 'cause from yuh mother talk to him, nothing change. Oh, yes. Mi see him do a prayer, but him a mock God. But dat yuh want, yuh don't know if a mock him a mock God. Maybe a so him pray. Pray also. Di day when him come side a mi a pray, I never see him a pray. If yuh see him coming, see him yah. Yes! Hallelujah! Hallelujah! Yuh know now, girl, yuh know. So when dem get inna spirit. John a get inna spirit. Yes, yuh know seh dat yuh want him fi start do prayer. Which spirit him a get? Must be sexual spirit him a get inna. 'Cause coulda never di Holy Spirit. Nuh mek John trick yuh, yuh hear? John cyaan trick mi, John a nuh mi man. Well, him a trick yuh and like him a try fi trick mommy too. Well, weh yuh plan fi do? Mi nuh know, mi just tek a walk out. Yuh waan walk go down wid mi? So yuh nuh plan fi any relationship wid him? Girl, if him waan lef, him lef, but mi nah go be di one fi tell him seh, alright then. Yuh know? Alright, come go talk to yuh mother bout di situation. I go down. Mi neck all a hurt. Oh, come on. What, baby? Ooh. Man, mi frighten yuh. Yuh alright, babe? Yuh good? Yeah, man. Good. Yuh good? Yeah, man. Mi good now, I see yuh. Yuh come back quick, though. Then mi nuh must come back quick if mi love dat likkle, yuh know, dat likkle grip and dat likkle calamity deh weh mi get and no, di whole thing. Why, yuh love it when mi clamp yuh? Yeah. Oi! Oi! Yo. That's why mi love yuh man, yuh know, 'cause yuh back strong. Strong, strong like a eight inna cash pot. Strong, man. Yuh know weh yuh haffi go do now? Yuh bruk mi bad, yuh know. Yuh bruk mi bad, yuh know, John. Yuh bruk mi bad. Oh God. Yuh haffi go do di wheelbarrow one wid mi, yuh know, 'cause mi love when yuh fling up mi foot dem so. And bend mi. Ah, Jesus. And dat di time yuh touch di spot. Lord, how yuh strong so? A weh yuh tek? Eh, 'cause mi nuh know no man can fling mi bout like a yuh. Ah, yuh know why mi strong so? Mi mother used to love buy number 8 inna cash pot. But number 8 a strong, man. Eh? No, mi nuh do cash pot, but whatever yuh mother did do, bwoy, it work, man. It work. So, yuh ready fi wi go inside deh so? Why yuh eager, man? Yuh nuh even waan talk first. 'Cause mi boots up this time. Oh, mi have a bone. Boots like a rabbit. Mi have a bone fi pick wid yuh first, though. Yuh see, next time yuh waan come round, yuh haffi phone first. Yuh nuh see yuh nearly get catch di other day. Yuh haffi tell dem seh a di puss. Eh, 'cause dem hear yuh. That's why mi haffi wait. That's why mi haffi tell dem seh a di puss and hold tight back. So anyway, mi nuh waan talk bout time. Mi love her and everything, but mi love weh yuh a go do. Come. Come, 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 come. Mi ready fi yuh. My girl. Oh, yes. Oh. Oh, that was long boy that they put on by your mother. Mercy. Mi waan fi. Mi nuh think that. Alright, time. Mi waan see wah gwaan. Mi nuh waan see. Harder. Yes. Give it to me harder. Harder. Push it, baby. Push it. Same side, baby. Baby, push it. Push it. Oh, yes, baby. Yes. I so like it. Kayla, come. Come. Awa. Girl. Awa. But we can't go away. You know what mi waan see. No, mi Come down, nuh go up deh. Nuh go up deh. A yuh man and yuh mother in deh. What? Yuh man. Put up mi foot deh so. Yes, deh so. Put it deh so. Mother. Put it deh so. Ram it, girl. Ram it. Ram it, baby. Ram it. Yeah, no. Take it out. Jesus Christ. Lord, this serious. Look, yes, baby. I saw. John, John. Mi can't believe. Johnny, mommy, really? Really? What yuh do yah? John, mi mother, really? John, listen it. I see the bad boy. All yuh old woman. What yuh do inna mi house? What yuh do inna mi house? Mommy. See, you are a disgrace. You know, mi would have fool first. Yuh not supposed to come and find this. Yuh not supposed to deh inna mi mother. Weh mi bun now? Weh mi bun now, boy? Don't play victim now. You lie down with mi boyfriend. Baby, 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 listen to me, listen to me. No, can't believe listen to me, listen to me, listen to me. Mi can't, Kayla, mi can't believe it. Listen now, baby. Come. Oh God, mi never want yuh to find out like this, yuh know, baby. Mi can't believe, Kayla, if John did do it with somebody else, woulda kinda understand. But mi mother, mi mother, no, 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 John, no, no, really, John, mi mother. But if mi did a tell yuh seh, maybe him a give yuh bounce. No, mi done see everything through window. Yuh nuh need fi fix up, mommy. And mi don't want yuh touch window. You're embarrassment. You're not even my mother anymore. Don't touch me. Listen, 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 listen. I did it for you. Don't touch me. We both did this for you, baby. How yuh do it fi mi? Baby, listen, listen. How yuh do it fi mi, mommy? Him did waan give yuh bun. Him did a tell mi seh, yuh do, yuh know yuh do. No, yuh know yuh seh yuh did ask mi fi talk to him. Mi talk to him fi yuh. Yuh talk to him. We don't crack. Shut up! Yeah, yuh talk to him. Him tell mi seh him a go give yuh bun because him can't wait no more. So, mommy, why yuh No, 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 mi never want him fi go with nobody else, baby. What if him go with somebody else and get disease? Mommy, but yuh can't give her disease. Exactly. Mommy, why yuh choosing mi the victim? No, baby, mi never want. John, don't, don't, I don't wanna hear it. I don't wanna hear it. Oh God. Just. Yuh know mi a go pack up mi things and leave. T, no, yuh don't have to leave. I am done. I am done with you and I'm done with you, John. Send him weh. Send him. No, you are not my mother anymore. Mi a yuh mother. No. Don't come out of this. Come, you are yuh mother. No, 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 you're not my mother anymore. Come on. You can't stay with me, right? No, no, you can't take the daughter. Let me talk. Come out of this. Let me talk to my child. Mommy, I don't wanna hear it. I don't wanna hear it. T, I'm sorry. T, T, come out of this. T, let me talk to my daughter. T, don't go. Come. All yuh know, eh? All yuh. Don't worry about that, Charmaine. Sit down, mek we talk. Don't worry about that. Bun fi bun. Bun fi bun. Have fun. And mi pickney leave mi now. Sake a yuh. Eh? Sake a yuh, mi pickney left mi now. Alright, mi waan seh something to yuh. Mi can seh something to yuh? What? Alright, sit down right there so. Mi waan seh something, please. Mi waan seh something to yuh. Sit down. Seh it quick, man. Come, mi have to go talk to mi daughter now. Sit down right there so. Mi waan seh something to yuh. What? Sit down right. Alright, yuh see, once upon a time, there was two lady and two man. And get out, man, yuh lost mi pickney. No, sir. Why? Alright, that's how it look like. The problem going on. Pull off it. Oh, yuh start video. Alright, guys, you have made it to the end of the video. That means seh obviously you like it. So please remember to leave a like, leave a comment. Talk about your favorite part. New movie coming soon. But fi now, just go and watch back some a mi old movie dem pon the channel. Big up all a wi sister and brother channel dem. And we deh yah a do it same way. So go and big up unuself. Alright. Yeah, man, David and Active.